comunidad se entrega a cada equipo usante una bolsa que trae una batería, auto, para participar de reglamento, regla de mención, bolsas de residuos, y así lentamente va comenzando este gran espectáculo aquí en Puerto Rico. Ustedes saben, se realizan las aguas del río Gualeguay, donde los pescadores utilizan instantes de embarcaciones para una largada de lanchas, espectáculos públicos, con su atractivo principal, que es apreciado por una enorme cantidad de personas que asisten desde la ciudad y otras localidades de la provincia de Entre Ríos y del país. Los equipos participantes deciden hasta la zona de pesca, entre la competencia, todas las piezas obtenidas, efectivos, se miden con los cables y se desplegan día a día. Las capturas válidas ejecutan puntajes por la medida que es cada pieza y por cada especie. El puntaje se acumula y define al tiro ganador de la edición. También se premia la pieza mayor, la dama y el menor de cuerpo de con entrega de premios. Los participantes son agasajados, organizados, cuyos servicios es contratado con el público. En el lugar se entregan los premios a quienes resultaron ganadores del mismo. Se realizan sorteos entre los participantes de los puntos destinados a la inscripción. También participar y por supuesto apoyar en este hermoso evento aquí en Puerto Rico. Civil Barra Pesca Gualeguay, Galarza, a través de su comisión directiva, una de gran parte de los integrantes. Bueno, como ustedes saben, la Asociación Civil Barra Pesquera Gualeguay, Galarza, está conformada por un grupo de pescadores apasionados por la pesca deportiva. Esta institución se creó hace 7 años cuando un grupo de amigos de Gualeguay, de Galarza, comenzó a organizarse para participar de estos cursos de pesca de evolución más grande del país, la fiesta del Surubí de la ciudad de Goya. De a poco fue creciendo y hoy son más de 800 pescadores de la Paz, Dorado de la Paz, Variada de Goya y también en la más importante del país que es la fiesta. De esta fiesta, pero para la gente de Gualeguay y la gente que está llegando de a poco